apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayu Jamila Nonong yang cantik jelite. Teman-teman, Aye pengen bangunin ondel-ondel sahur nih. Tapi pakai suaranya mimpi peri. Haha, apa gimana ya teman-teman? Sahur, sahur. Lah, suara apaan tuh? Bangunin sahur tapi kagak ada orangnya. Aduh, apaan tuh? Ih, aduh, abang, tolongin aja bang, saya takut bang. Sahur, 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 sahur. Astagfirullahaladzim, suara si bangunin sahur tapi bikin ayah pengen pingsan. Aduh, ayah pingsan dah ini mah. Ya, ayah pingsan. Sahur, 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 sahurlah kalian, wahai para makhluk bumi. Sahur. Lah, suara apaan tadi ya? Bangunin sahur kok suaranya horor bener. Aduh, kayaknya ayah dikerjain nih. Apa bagaimana ya? Aduh, ayah pulang aja dah. Ayah takut. Ih, serem banget. Ih, ayah takut dah. Masa bulan Ramadan, ih, horor begini.